Lu nga mga radi hamo mang. Gabi amang. Mau lihat ya mang di sok kami jongjong pinoparyo po namin nasangapi imao putua binur khususna nadong di kota Batamon diala di partikiano marlas ni roha kami sahatami tutau parasian na di pasangan itu di tahun 2024 alani do amak panggol pargosinami las roha nami di partikianon marsada kami pinoparyo po nami marlas roha di tahun parasianon alani do amak. Sebelum hugot tahami, humita hami godang nami, asamar hite-hite, uning-unengan na binuang muna pasahatamu ma, tangyang ngami tuhata perdengga bahasa, asa diramoti ami, saluhut na siya danak sahatu nama godang. Di partikian o pasa alu-alu hodamang majolo, tua mata nomor tua debata, anak doto di Purbadia. Alu-alu damang mamuse itu sahalanyo punami o putua binur namo perhami sahatami taripar dia kasih ni rohana satu pulau Batamon di tanah perserahan naksuaksongane pino par punami persadaan dio punami siraja naya baton alu-alu damang mamuse Turaja pargonggom manang naraja ni donga sautan nami nadong di hutaon naksuak songonia keraja na hormati kami amak panggul pargosi paridana suksuk parlopan na tabo nanijo manogot pintaruho potari alana yang bulan nami godang nami bay damang majolo godang mula-mulai di huamak panggol pargosina yung kadibay kogodang mula-mulay mangido mahami tu partikiano na sabay damang magodak sobay asa usob bahami tu hata perdengga basa para siroha na mga ramoti daging dohoto dami di tuwa 2024 ala ni doa sa martaba-taba silas ni rohay bay damang magodak sobay mamang nunga di beko begodak sopai di partikianon dia sini rohani Tuhan asa lihat panggabean lihat parohrasa di hami namar hamarangi naksuak songone di hami akan namar hula boru naksuak songoni tarlumo di akan namar bere asa lihat gabe lihat horas di hami di tahun 2024 asima tong rohani Tuhan dengan madi pasar rohon di hami salut na pinoparyo punami oputua binur marsiurupan jala marsadani roha hami alanido amak panggol pargosi kami hidok si tua-tua binangan isi hoping ma binongka ni tarabunga tu sanggar matong aporik tu lubang nama satua sinur ma binahan gabe mana niula horas perdalalan mangomo nang partiga-tiga horas na tinggal di kota suak songoni na tinggal di huta dana nama tua uluson pora-pora nama godang satu na saur matua penggeng mai saur matua alani
pargosinami, baik damang ma, godang liat-liati.